Fáilte romhat chuig Óstán Chalifornia. A leithéid de gcás. A leithéid de spás. Tá fairsine bhreá in Óstán Chalifornia am ar bith den bhliain. Más é sin do mhian. Anocht tá gig Joe B. Tá's a'm. Ní scaoilfidh siad amach as sin maith le bheith ann. Tá's a'm, a mhac, tá's a'm. Bloody tour announcer. Níl bun ná barr leis. Tá faoi ghlas istigh anseo acu mar a bheadh, mar a bheadh coirpeach ann. Ná bac, a mhac, ná bac. Ní dhéanfaidh tú aon mhaith ansin, tá na doirse sin glasáilte go maith acu. Nurse! Tá muid luaite ag daoine Is muid cneasaí orainn féin Neadaíonn muid le strainséirí Ach ní chuidíonn sé Dá mbeadh Oh my God. Come on. Tú okay? Yeah. Tugann an áit seo na creeps dom scaití. Tá sé difriúil. Gan, gan Dad. Níl mé in ann é seo a dhéanamh. Níl sé ag obair. Tá an t-amhrán ar eolas a'd. Tá's a'm an méid sin ó bheith ag éisteacht leat ag cleachtadh. Níl mé in ann é a dhéanamh liom féin. Ach ní bheidh tú leat fhéin. Beidh an banna scoile ann le seinnt leat. Níl aon chleachtadh déanta a'm leo, Mam. Cheap mé go mbeadh an Metro ag seinnt liom. Gheall sé dhom go seinnfeadh sé liom. Tá's a'm. Tá's a'm. Ach tá sé tinn, a stór. Tuige nár inis tú dhom? Níl fhios a'm. Gheall mé dhó nach ndéarfainn le duine ar bith é. Tuige? Rinne muid socrú. Dá dtógfadh seisean an t-oideas nach ndéarfainnse focal le deoraí faoi. Ach stop sé ag tóigeáil an t-oideas. Yeah. Stop. Agus fós níor inis tú dhom. Ní raibh mé ag iarraidh go ngabhfadh an scéal amach i measc na gcomharsan agus do chairde. Go mbeadh daoine ag caint fúinn. Iad aimhreasach nuair a d'fheicfeadh siad muid. Níl sé ceart go bhfuil sé faoi ghlas san ospidéal sin, Mam. Is ar mhaithe leis fhéin é, Joe B. Cén rogha atá a'm, ha? Ligint dhó dhul ag siúl sa trácht arís? Níl fhios a'm. Tharla sé seo cheana. Bhí tusa an-bheag ag an am agus is beag nár bhris an brú sin mé. Gan barúil a'm cé leis a raibh mé pósta a thuilleadh. Mhionnaigh sé dhom an uair sin nach dtarlódh sé arís. Rinne muid socrú an uair sin dá dtarlódh, bhuel, éireoidh leat anocht. Ná bí buartha. Misneach atá ag teastáil uainn uilig na laethantaí seo. Ní dóigh liom go mbeidh mé in ann tabhairt faoi, Mam. Ní gan Dad. Tuige? Bhuel, beidh sé siar ann ansin agus é ag fanacht go ndéanfaidh mé botún. Ara ná bac leis sin, a stór. Gheall tú don phríomhoide go ndéanfá do dhícheall. Is tá sé théis faire amach dhuit go mór le tamall. Is tá sé tábhachtach seasamh le do fhocal. Níl mé in ann seinnt liom féin go poiblí. Ní bheidh tú leat féin. Beidh band na. Ní, níl mé in ann seinnt os comhair daoine gan iad. Tagann, tagann an torann seo i mo chloigeann. Ha? Gan Dad. Tagann faitíos. Meas tú, meas tú an rud céanna ag tarlú dhomsa? Mé ag ceapadh go bhfuil mé go maith. B'fhéidir nach bhfuil. Tá. tú go maith, Joe B. Tá tú iontach! Ní féidir, Mam. Ní gan Dad. Feiceann tú isteach. Hi, Johnny. Maggie. Má tá aon cheo ag teastáil, ní gá ach an cnaipe a bhrú. Go raibh maith agat. Tá brón orm. Ok. Sin tús maith. Tá brón orm nár ghníomhaigh mé i bhfad níos túisce. Níor thuig mé go raibh rudaí chomh dona seo. Bhí sé de cheart agam a chur isteach anseo i bhfad roimhe seo. Mar sin é. Mar sin é. Tá cúnamh ó Joe B. Tá an comórtas anocht is tá sí ag iarraidh go mbeifeá ann. Tá mise mé fhéin ag iarraidh bheith ann. Níl cead a'm a bheith ann, a bhuíochas sin dhuit agus an t-ordú urchoiscthe atá fáiscthe a'd orm. Cén rogha a bhí a'm, Johnny? Ha? Is ag iarraidh an rud, is ag iarraidh an rud ceart a dhéanamh dár n-iníon atá mise. Ha! Ba chóir dhom a bheith ag an gcomórtas le Joe B, Mhaggie, ach ní scaoilfidh siad amach as mé! Go réidh leat fhéin, a Johnny. Scaoilfidh, má thóigeann tú an t-oideas. Anois, roth. Cén t-amhrán atá fúithi a chasadh? Tá ceann nua aici. Á, bheidh an ceann sin deacair. Yeah, agus tá cúnamh uathu. Ní bheidh sí in ann é sin a dhéanamh gan band léi. Tuige nach gcasann sí amhrán níos éasca? Tá neart amhrán eile aici. Sin atá roghnaithe aici, Johnny. Agus, ach an oiread leat féin, ní furasta a hintinn a athrú. Cén fáth go bhfuil tú mo chosc ó Joe B a fheiceáil, a Mhaggie? Tá mé ag iarraidh í a chosaint. Ó céard? Ó do chuid bréaga! Tá sí trína chéile mar gur dhúirt tusa léi go mbeadh band a'd di le seinnt léi! Ar ndóigh murach gur chart tú isteach anseo mé bheadh band a'm di! An gcloiseann tú a Mhaggie, tá an fhuaim, tá an fhuaim chomh mór! Cén band, Johnny? An Metro, ab ea? Ní raibh aon ghá mo chosc ó Joe B a fheiceáil. Níl sé sin ag déanamh aon mhaith dise ná dhomsa. Bhfuil fhios a'd ach gur cheap mé go spreagfadh sé thú le dhul ar ais ar do chuid oideas, Johnny. Ó tharla nach raibh tú sásta é a dhéanamh ar mhaithe liomsa. Cheap mé go mbeifeá sásta é a dhéanamh ar mhaithe le d'iníon! Níl mé ach ag iarraidh Joe B a fheiceáil arís. Tuigim é sin, Johnny. Ach níor thóg tú d'oideas. Bhris tú d'fhocal! Níor bhris muis, tá siad a'm, chuile cheann beo acu. Nár chomhair tú fhéin iad? Níl ann ach go, nach, níl ann ach, níl ann ach, níl ann ach nach bhfuil siad tugtha fós. Ok, Johnny. Tá mise ag imeacht. Múchann an t-oideas Joe Mór orm. Múchann siad glór mo dheaide orm má thógaim an t-oideas. Stopann sé tabhairt aire dhom. Tá Joe Mór caillte le 30 bliain, Johnny. Níl sé caillte i mo chloigeannsa! Tá sé liom! Ag cabhrú liom, tabhairt aire dhom, tá sé mór liom, creideann sé ionam! Má thógaim an t-oideas sin múchfaidh sé mo dheaide orm. Bhuel, tá cinneadh le déanamh agat mar sin, Johnny. Joe Mór nó Joe B? No, Maggie. Tá sé ródheireanach dhúinne, Johnny. Ach má tá tusa ag iarraidh caidreamh a bheith a'd le d'iníon, bí ag an ghig anocht. Maggie. Bhris tú d'fhocal liomsa, Johnny. Ná bris d'fhocal le Joe B. Nurse! Sorcha maith cailín in ainm mac dílis Dé, tiúnáil an guitar sin go mbeidh muid uilig bodhraithe go sábhála Dia sinn. Ha? Hi Joe B. Fáilte isteach. Cén chaoi a bhfuil tú inniu? Yeah. Eh, féadfaidh tú do chás guitar a leagan isteach ansin as an mbealach. Gabh mo leithscéal. Ó, ó, tá tú deireanach, Seosaimhín. Haigh, haigh, a mháistir. Ná bac leis sin. Scaoil thart é, ok? Ní bheidh mé in ann seinnt anocht. Bhí mo dhaid ag seinnt liom ach ní dóigh liom go mbeidh sé in ann bheith linn anocht. Ok. Teastaíonn mo dhaid uaim chun an t-amhrán atá roghnaithe a chasadh ceart. Ach tá an banna scoile ann. Beidh siad in ann seinm leat. Tá neart ceoltóirí iontacha ina measc. Ach ní raibh aon deis cleachtadh againn le chéile leis an amhrán nua. Huh. Tuige ar athraigh tú an t-amhrán? Is amhrán nua do Dhaid. Tá sé tinn san ospidéal faoi láthair. Yeah, luaigh do mham é sin liom, ceart go leor. Tá brón orm é sin a chloisteáil. Ach, an bhfuil fhios agat céard é féin? Sheol do mhama an t-amhrán nua chugam freisin agus tá sé ag an mbanna scoile. Tá sé ar eolas acu. Beidh siad in ann é a sheinm leat, muna n-éiríonn le do dhaid a bheith linn anocht. No, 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 no. No. Ó, tá sé ceart go leor. Tarraing anáil. Tá tú lán ábalta, Joe B. Jeez, caithfidh tú muinín a bheith agat asat féin. Tá cumas iontach ceoil agat. Níl duine ar bith sa chomórtas seo chomh maith ceoil leatsa. Ach, ach tógann sé misneach dul amach ansin agus tú féin a chur in iúl. Sin atá ag teastáil anois, Joe B. Misneach! Stop, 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 stop! Cén ghléas ina bhfuil muid a Mháirtín? Ha? Éist, ar mhaith leat cur as go mór don Mháistir Ó Sioradáin, ha? Ha? An bhfuil fhios agat céard a chuirfeadh isteach go mór air thar rud ar bith eile? Céard? Go bhfeicfeadh sé thusa amuigh ar an stáitse sin ar ball agus tú ag casadh d'amhrán, cibé cén amhrán é féin, ó do chroí amach. Yeah. Misneach, Joe B. Yeah. Oh no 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 no! Cuimhne dheireanach atá agam ná mé ag rith sa bhearna bhuí. Bhí orm teacht ar bhealach ar ais chuig an áit a raibh mé fial. Deas réidh arsa an fear í, níl an mianach ionainn cuí. Féidir síneadh amach am ar bith ach choíche ní bheidh tú saor. Cén t-am é? Ha? Ó, théis a sé, déarfainn. Bíonn an béile ag a sé, nach mbíonn? Ach tá sé sin tugtha isteach ag an nurse le tamall anois. Cé chomh fada a thógann sé a dhul as seo go dtí an scoil, meas tú? Braitheann sé sin ar an trácht, dar ndóigh. Bíonn an trácht go dona tráthnóna Dé hAoine. Tú ag dul ann? Cén áit? Ag an ngig? Gheall mé di go ngabhfainn. Tá's a'm, tá's a'm. Ní dóigh liom go bhfuil aon éalú as an áit seo. Muna dtóigeann tú an t-oideas. Ach má thógaim an t-oideas. Tá's a'm. Níl mé ag iarraidh thú a mharú arís, Dad. Arís? Mura labhair mé amach an lá sin ag an scoil ní bheadh tú féin agus Mam ag an scoil, ní tharlódh an timpist. Ha? Timpist a bhí ann, Johnny. Tarlaíonn a leithéid, ní ort an locht a mhac. Gheall tú di go mbeifeá ann, Johnny. Ach má thógaim an t-oideas, ní timpist a bheas ansin. Tá's a'm. Ach caithfidh mé bheith ann, Dad. Tá's a'm, tá's a'm, ach tá an t-am ag imeacht, Johnny. Glaoigh ar an nurse. Ach cén fútsa, Dad? Glaoigh ar an nurse. Ach cén fútsa, Dad? Tá an t-am ag imeacht. Ach cén fútsa, Dad? Shit! Dad? Dad? Nurse? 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 Dia dhaoibh ar fad atá ag éisteacht ar an raidió. Tá súil agam go bhfuil sibh ag baint taitneamh as an oíche agus is oth liom a rá anois go bhfuil muid ag druidim chuig deireadh na hoíche. Seo iarrthóir uimhir 17, Cuirigí fáilte mhór, a chairde, roimh ár gcéad ghrúpa eile, Groove Line! Bhfuil aon sight ar do dhaid go fóill? No, ní fós. Dúirt mé leis an Máistir Ó Sioradáin thú a chur ag an deireadh ar fad, ok? Tá am fós ann. Yeah. Thanks, Francis. An dtiocfaidh sé? Níl fhios a'm. Níl mé ag dul amach ansin liom féin, Mam. Ach gheall tú don phríomhoide, Joe B. Jesus, Mam! Ná gabh siar ar d'fhocal, ok? Come on! Gabh mo leithscéal, ach tá tú in ann a dhul thairis. Tá neart spáis thuas ar an gcosán, an bhfeiceann tú? Cad é atá ort? Tá mé deireanach le gig, gig mo iníon, so come on! Más sé do thoil é! Alright, alright. Cén gig? Paul Nutini, ab ea? No, no, sh, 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 stop, stop, stop. Ardaigh suas é sin más sé do thoil é. Yeah, sin an gig. Oh shit. Oh shit. Scaoil amach mé! Scaoil amach mé! Right. Ok, seo do sheans. Go n-éirí leat. Níl mé ag dul amach. Beidh tú togha! Chomh luath is a sheinneann tusa an chéad nóta sin. Níl mé ag dul amach ansin. Anois, a chairde, cuirigí fáilte roimh iomaitheoir dheireanach na hoíche. Choinnigh muid an t-amhránaí is fearr go dtí an deireadh. Go deimhin, tá an t-amhránaí seo chomh maith sin gur shocraigh sí nár ghá di aon chleachtadh a dhéanamh leis an mbanna scoile fiú. Jesus Christ, Bertie! Níl mé ag dul amach ansin, Mam. Ok, ok, just tóg go réidh é. Francis, níl sí in ann aige seo. Ok, tarraing anáil, tarraing anáil. Abair leis sin stopadh! Abair leis stop ag caint fúm! Francis! Tá fíor, fíor bhrón orm faoi seo. Seo í anois, cuirigí fáilte mhór roimh Seosaimhín Ní Dhubh. Bog amach ansin! Joe B an t-ainm atá ormsa, ní Seosaimhín! Gabh mo leithscéal, Seosaimhín. Joe B. Joe B. Cuirigí fáilte, a chairde, roimh Joe B. Seo amhrán ar mhaith liom a sheinnt go. Ná seinn liom! Ná seinn liom! Duine ar bith agaibh! Ok? Maggie! Tá tú anseo! Cá bhfuil Joe B? Amuigh ansin! Ar an stáitse! Tuige nach bhfuil sí ag casadh? Ar thug tú an band leat? No. Níor thug. Cabhraigh le d'iníon. Sin an guitar sin. Gortaíonn daoine muid. Dad! Is amach a stór. Tá tú anseo! Yeah! Maith sibh. Sin é lads. Coinnigh groove, coinnigh groove! Hey, tá mé leat. Tá muid líonta ag daoine is muid cleasaithe féin. Neadaíonn muid le strainséirí ach ní chuidíonn sé. 'S dá mbeadh bua ag an dall arán, beinnse mo rí seachas m'amadán is goireadh an ghráin ónár gcosa 's ár láimhe. Tá sé caillte arís, ó tá sé caillte arís. Ní raibh uaim ach do ghrá. Scaoil síos go réidh mé. Ní raibh greim chomh milis leis seo. Gan lorg an tsearbhchais. Bhí sé chomh húr is milis a stór ach níl a bhlas le fáil níos mó no no. Gan a bhuairt bhí chuile shórt ann. Tá sé caillte, caillte, caillte orm arís, yeah. Ní raibh uaim ach do ghrá. Scaoil síos go réidh mé. Airím uaim thú chuile lá. Scaoil síos go réidh mé. 'S mé ag caoineadh sa chrá. Agus ó, ar an lá níos fearr, beimid fanacht ar ár gcúinne, dílis linn ár slánú, ach d'imigh tú ar do shlí féin, so fágfaidh mé slán le do shaol, le do chroí is le d'anam. Scaoil síos go réidh mé. Ní raibh uaim ach do ghrá. Scaoil síos go réidh mé. Airím uaim thú chuile síos go deas réidh mé. Scaoil síos go réidh mé. Leanadh más gá dhuit imeacht ná gortaigh mé. Oh, wow! Maith thú, a stór. Tháinig tú! Bhuel, a chairde, ó tharla nach raibh ainm na gceoltóirí sin uilig ar an bhfoirm oifigiúil iontrála, tá mé a cheapadh go mbeidh ar na moltóirí breathnú go géar ar na rialacha sa gcás seo. Ach dá mbeadh orm féin breithiúnas a dhéanamh anois air, bheinn den tuairim nach bhfuil. Ok, ok! Go raibh maith a't, a Mháistir Ó Sioradáin. Ach idir an dá linn, agus muid ag fanacht ar chinneadh na moltóirí, ar mhaith libh amhrán eile a chloisteáil ó Joe B agus na banna scoile? Ho ho! Ok, a chairde! Maith sibh! Alright guys, iontach! Johnny B. Goode, A. Scaoil siad amach thú? Bhuel, chuala mé go bhfuil band ceart anois, a'd? Ar mhaith leat audition a dhéanamh? Anois? Yeah, ba mhaith. Cé acu a bhfuil an t-airgead? Ha! Band ceart, Dad! Airgead ceart! Yes! Seinnfidh mé leatsa lá ar bith, a stór.